Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн кашни шкула пур енлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем юсавлӑ пулнипе танах хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗпе те тимлемелле. Кун пирки паян республикӑри терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Черетлӗ канашлу умӗн комисси пайташӗсем Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулти лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Ӗҫлӗ ушкӑна Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Вӑл ҫулсеренех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ытларах тимлӗх уйӑрнин пархатарӗ пуррине палӑртрӗ. Республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрни нумай ӗҫ тума пулӑшать. Паян кун тӗлне республикӑри шкулсен 98 процентне хӑрушсӑрлӑх пускӑчӗпе тивӗҫтернӗ. Инкек-синкек пулас пулсан вӗсене туххӑмрах йӗрке хуралҫисене чӗнсе илме пулать. Халӗ кашни шкултах ӳкерекен хатӗрсем вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Кӑҫал ку ӗҫе малалла тӑсма патшалӑх 5 миллион тенкӗ парать. Пушар тухасран сыхланас ыйтӑва та тишкерчӗҫ паянхи ларура. Ку тӗлӗшпе кӑлтӑксем ҫукпа пӗрех. Чӑваш Енри кашни шкултах вут тухнине систермелли тата пушар сӳнтермелли хатӗрсем пур. Паянхи тӗлпулу иртекен шкула пӗлтӗр кӑна хута янӑ. Пӗлӳ ҫуртне хальхи йӗркене пӑхӑнса тунӑ. Анчах республикӑри темиҫе шкулта ҫитменлӗхсем пуррине палӑртрӗҫ терроризмпа кӗрешекен комисси пайташӗсем. Калӑпӑр, 10 ытла ҫуртра тухас кӗрес йӗркене ҫирӗплетмелле. Пур ыйтӑва та ҫак кунсенче татса памалла. Тунӑ ӗҫсем пирки комиссие хыпар ямалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.